أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının bazı olaylarını, Bedir yahut ondan sonraki olaylarının zikri devam ediyordu. Bu olaylarda Hazreti Resulullah'ın Hazreti Ayşe anamız ile nasıl evlendiği bile beyan edilecek. Ben ondan biraz bahsedeceğim. Ümmül Müminin Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın vefatından sonra bir gün Hazreti Osman bin Mazun'un karısı Havla binti Hakim Hazreti Resulullah'ın huzuruna çıktı ve arz etti. Ey Allah'ın Resulü, evlenmek istemiyor musunuz? Resulullah sordu, kiminle? Dedi ki, eğer isterseniz bekar ile de yahut isterseniz dul ile de evlenebilirsiniz. Resulullah sordu, bekar kimdir? Dedi ki, Ayşe Ebu Bakır'ın kızı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu, dul kimdir? Arz etti, Sauda binti Zam'adır. Size iman etmiştir ve size tabi olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Havla'ya dedi ki, git ve her ikisi ile benim hakkımda konuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin aldıktan sonra Hazreti Havla oradan çıktı. Önce Hazreti Ebu Bakır Siddiq'in evine gitti. Hazreti Ayşe'nin evliliği için Hazreti Ebu Bakır evde yoktu. Onun eşi Hazreti Ümmü Ruman evdeydi. Hazreti Havla kendisiyle konuştu ve ona tebrik ederek dedi ki, Ümmü Ruman, Allah Azze ve Celle size büyük hayır nasip etmiştir. Dedi ki, nedir o hayır ve bereket? Hazreti Havla dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni Hazreti Ayşe ile evliliği mesajı ile beni gönderdi. Ümmü Ruman dedi ki, Ebu Bakır'ın geleceğini bekle, gelmesini. Biraz bir müddet sonra Hazreti Ebu Bakır eve geri döndü. Hazreti Havla onunla bile aynısını söylüyor. Ümmü Ruman'a söylediğini. Hazreti Ebu Bakır sordu. Havla söyle, hayır ve bereket nedir? Hazreti Havla dedi ki, beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göndermiştir. Ben size Ayşe için mesaj getirdim. Evlilik için. Bunu dinledikten sonra Hazreti Ebu Bakır dedi ki, Ayşe ile Resulullah'ın nikahı doğru mu? Erkek kardeşinin kızıdır. Hazreti Havla geri gitti. Resulullah'ın hizmetine çıkarak Hazreti Ebu Bakır'ın Siddiq'in bu sözünü söyledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, git söyle ki ben İslam'da senin kardeşinim. Biz kardeşiz ama şer'en senin kızınla evlenmekte bir beis yoktur. Hazreti Havla geri gitti.
Hazreti Ebu Bakır'a söyledi. O dedi ki biraz bekle. Dışarı çıktı. Hazreti Ruman dedi ki Adi kendi oğlu için Ayşe için zikrettiydi. Ebu Bakır hiç verdiği sözü asla bozmamıştır. Muhtemelen Adi'nin yanına gitti ve onun karısı Ummul Fatah bile oradaydı. Bayan dedi ki ey İbni Kuhafa, eğer biz sizin yanınıza oğlumuzu evlendirirsek sen belki yeni dini onu da alırsın. Hazreti Ebu Bakır Ümmü dedi ki sen de aynısını mı söylüyorsun? O dedi ki nasıl bu benim annem dediyse. Hazreti Ebu Bakır geldi ve Allah-u Teala onun kalbinden çıkardı söz bozma meselesini. Benim oğlum evlenmeyecek dedi. Onun için bu mesele yok oldu ve artık o söz bitti. Ondan sonra Hazreti Havla'ya dedi ki benim tarafımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mesaj götür. Hazreti Havla mesajını getirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe ile evliliği kabul etti. Bu olay Musned Ahmed bin Hanbel'de yazılıdır. Hazreti Ayşe beyan etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlilikten sonra buyurdu. Rüyada ben seni kaç defa gördüm. Seninle evlenmeden önce. Ben meleği gördüm. Bir ipak kumaşında senin resmin vardı. Başka bir rivayette var ki o dedi ki bu sizin zevcenizdir. Ben dedim ki göster bakalım bir de ne bakayım ki sensin. Ben dedim ki eğer Allah tarafından ise Allah-u Teala onu tamamlayacaktır. Sonra rüyada ben seni gördüm. Melek elinde bir ipek kumaş vardı ve üzerinde senin resmin vardı. Dedim ki eğer Allah tarafından ise Allah-u Teala onu tamamlayacak. Bu rivayet Sahih Buhari'de yazılıdır. Hazreti Ayşe ile alakalı olarak. Eshabın olaylarla alakalı olan onun bir kitabında, İstiab kitabında şöyle yazılı bir defa Hazreti Ebu Bakır Resulullah'a arz etti. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem siz karınızı niye evlenip onu eve getirmiyorsunuz? Nişan kesildiydi fakat evlilik olmadıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mihir parası yüzünden Hazreti Ebu Bakır 12,5 okya verdi. Bir okya 40 dirhem demektir. Resulullah'a verdi ve böylece Resulullah evlendi. Hazreti Ayşe'nin ömrü hakkında siret yazanlar arasında ihtilaf vardı. Yabancılar bile onu büyüterek itiraz ediyorlar. Usulü söz şudur ki Hazreti Ayşe evlendiği zaman yaş bakımından bir acayip bir şey yoktu ki hiç kimse bir itiraz etsin. Eğer o öyle bir şey olsaydı münafıklar yahut muhalifler mutlaka itiraz edeceklerdi çoklukla. Fakat hiçbir kitapta öyle bir itiraz zikredilmemiştir. Hazreti Ayşe'nin yaşının olağanüstü bir şekilde küçük olarak beyan edilmiştir. Onun hakkında Hakem ve Adel Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam karar vermiştir. Diyor ki Hazreti Ayşe'nin küçük oluşu temelsizdir. Hiçbir hadis ve Kur'an'dan ispat edilmemiştir. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Hazreti Ayşe'nin evliliğinin detaylarını yazarak şöyle yazmıştır. Hazreti Hatice'nin vefatından sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe Siddika radıyallahu anha ile evlendi. Nebevi yılın 10. yılı ve Şevval ayıydı. Hazreti Ayşe o zaman
evlendiği zaman 7 yaşındaydı. Fakat onun sağlığı iyiydi. Yoksa Havla binti Hakim onu Resulullah ile evlenmesini düşünsün. Evlendirilmesini. Daha yetişkin değildi. Fakat onun için daha evlilik yapılmamıştı ve kendi anne babasının evinde kaldı. Hicretin 2. senesinde 5 sene geçmişti ve 12 yaşına geldiydi yaşı ve yetişkin olduydu. Hazreti Ebu Bakir Hazreti Resulullah arz ederek evlilik yapmasını istedi. Mihir dedi Resulullah ve Şevval 2 Hicri'de Hazreti Ayşe evinden çıkarak Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evine geldi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet'in radıyallahu anh'ın bir araştırmasıdır. Ama değişik tarih yazarlarının daha fazla yaşı olduğunu dahi beyan ediyorlar. Evlilik zamanında Hazreti Ayşe'nin annesi Medine'nin etrafında Asvan adlı bir yerdeydi. Ansar'ın karılı orada derleyerek Hazreti Ayşe'yi hazırladılar. Resulullah oraya gitti bizzat ve ondan sonra Hazreti Ayşe kendi evinden gelerek Resulullah'ın evine geldi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Hazreti Ayşe'nin özelliklerinden bahsederek şöyle diyor. Küçük olmasına rağmen Hazreti Ayşe'nin zihni kuvvetliydi. Hafızası ve Resulullah'ın terbiyesi altında çok süratli bir şekilde ilerledi. Ve bu küçük yaşta bile kendi evine getirmekle gayesi şuydu ki başlangıçtan beri onu terbiye edebilsin istediğine göre. Uzun zaman kendisiyle yaşayabilsin ve ehil olabilsin bu şeriat sahibi bir peygamberin karısı olarak. Resulullah bunda başarılı oldu ve Hazreti Ayşe Müslüman bayanlarının ıslahı ve talim terbiyesinin öyle bir işini yaptı ki onun benzeri alem tarihinde bulunmaz. Resulullah'ın hadisinin büyük bir önemli bir kısmı Hazreti Ayşe'nin rivayetleridir. Hatta onun rivayetlerinin tam sayısı 2210'a kadar ulaşıyor. Onun bilgisi ve tefekkuh fi din o kadar idi ki büyük eshablar bile onu kabul ediyorlardı ve ondan feyiz alıyorlardı. Hazreti hadis de vardır. Hatta Resulullah'tan sonra eshablar eğer öyle bir mesele başa kalmadılar ki Hazreti Ayşe'nin hallini beyan etmiş olmasın. Urva bin Ömer diyor ki ben hiçbir zanı Kur'an, miras, haram, halal ve haram ve fıkha ve şiir ve tıp ve hadis ve ansabda bu bilgilerde Hazreti Ayşe'den daha fazla bilgili birisini görmedim. Zuhd ve kanaat mertebesi şöyleydi. Bir defa 100.000 dirhem eline geldi. Akşam olmadan önce hepsini dağıttı fukaralar arasında. Halbuki evde akşam yemeği bile yoktu. Bu güzel ahlak yüzünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bile o belli olmaya başladıydı. Herkes kendisini seviyordu. Resulullah bile kendisini seviyordu. Bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Birçok kamil erkeklerden geçmiştir. Fakat kadınlar arasında kamil kadınlar azdır. Sonra Hazreti Asiye, Firavun'un karısı Hazreti Meryem binti İmran'ın ismini söyledi. Ve ondan sonra dedi ki Ayşe de kadınlardan öyle bir derecedir ki Arap'ın en güzel yemeği seri diğer yemeklerden daha üstün ise Ayşe aynı şekilde diğer bayanlardan üstündür. Bir defa Ummahatul Muminin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Ayşe konusunda bir şey söylediler fakat Resulullah sessiz söyledi. Israr edince Resulullah dedi ki ben bu şikayetleri ben ne yapayım? Ben şunu biliyorum ki hiçbir karı eşim yanında Allah-u Teala vahiy bana inmemiştir. Fakat Ayşe'nin yanında mutlaka bana vahiy iniyor. Maşallah ne kadar mukaddes o eş idi ki ona
bu iftihar nasip oldu ve o koca ne güzel idi ki onun yanında, onun gözünde de yalnız Allah'ın sevgisi dışında başka bir şey yoktu. Hazreti Sevda bin Zama kendi sarasını Hazreti Ayşe'ye verdi ve böylece Hazreti Ayşe iki kat Resulullah'tan feyiz buldu. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ayşe'nin talim terbiyesini çok düşünüyordu ve yaşı bakımından öyleydi ki Sauda'nın fikrini kabul etti ve Hazreti Sauda'nın yanına yine gidiyordu ve diğer bayanlara onun kalbini de alıyordu. Hazreti Ayşe tahsil görmüş müydü? Bu konuda ihtilaf vardı. Bukhari'den bir rivayet var. Elinde bir el yazısı Kur'an-ı Kerim vardı. Iraklı bir Müslümana bazı ayetler kendisi yazdırdıydı. Bundan belli oluyor ki en azından okumuş idi. Ve agleben budur ki evlilikten sonra yazı yazmayı öğrendi. Fakat bazı yazarların söylediği gibi yazı yazmayı bilmiyordu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Resulullah'ın vefatından sonra hemen hemen 48 sene yaşadı. Ve 58 Hicri'de Ramazan ayında Allah-u Teala geri döndü. O zaman 68 yaşındaydı. Sonra bir olayı Hz. Resulullah'ın hayatında olduğu kendi kızınındır. Hz. Zeynep Mekke'deydi. Medine'ye geri teşrif buyurdu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in damadı Abu Rasim bin Rabi Bedir gazvesinde Müslümanların eline esir düştü. Onun karısı Hz. Zeynep Mekke'deydi. Kolye gönderdi fidye olarak. Annesi kendisine verdiydi. Abu As'ın karışı Amr bin Rabi o kolyeyi getirdiydi. Resulullah bu kolyeyi görünce çok üzüldü ve ağladı. Sonra eshablara dedi ki eğer uygun görürseniz Zeynep'in karısı eşini hür bırakın ve bu kolye bile geri verin. Eshablar tamam dediler ya Resulullah. Hazreti Zeynep'in kolyesi geri verildi ve o serbest bırakıldı. Bu şartlar bıraktı ki Mekke'ye gider gitmez Hazreti Zeynep'e izin vererek Medine'ye hicret edeceğine izin verecek. İbn-i İshak'ın sözü vardır. Abu Lahab Mekke'ye geldiği zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harisa ve bir Ansari gönderdi. Yacec'de kalın. Batne Yacec. Mekke'den 8 mil adlı bir yerde bir yer vardır. Zeynep sizin yanından geçtiği zaman siz onunla beraber olun ve onu siz benim yanıma getirin. Oradan hemen çıktılar yola. Bu Bedir gazvesinden bir ay sonra bu olay oldu. Abul As Mekke'ye giderek Hazreti Zeynep ve izin verdi Resulullah'ın yanına gitmesi için. Hazreti Zeynep beyan eder, ben azık hazırlıyordum ki Hind binti Utba bana dedi ki ey binti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben öğrendim ki babanın yanına gidiyorsun. Ben ona avuttum. O dedi ki ey binti Am öyle yol benimseme. Eğer azık istiyorsan ya mal istiyorsan ki onun vasıtasıyla babana gidebilirsin. Ben her şeyi sana verebilirim. Bana doğru söyle. Benim erkeklerdeki öfke bayanların kalbinde olmaz. O ihlas ile bu söz söylediydi. Fakat ben korkuyordum. Onun için ben ona doğru cevap vermedim. İbn-i İshak beyan etmiştir. Hazreti Zeynep yolculuğa hazırlandı. Yolculuktan bitti. Abu As'ın kardeşi Kinana bin Rabi
binek verdi. Ona bindi ve Kinana kendi okunu yanına aldı ve gündüz onu alarak yola çıktı ki Hazreti Zeynep kendi at üzerinde, deve üzerindeydi. Kureyşler bunu öğrendiler, onun arkasından gittiler. Arayarak Zituva'da onları buldular. Zituva bile Mekke'nin bir vadisidir. Mescid-ül Haram'dan 10 mil mesafededir. Her neyse ilk olarak ona Ammar bin Asvad geldi ve bineği korkuttu. Hamileydi Hazreti Zeynep, onun hamileyi zayi oldu. Ve okunu çıkardı ve dedi her kim yanıma gelirse ben ona ok atacağım. Bir rivayet var ki Habbar bin Suvar mızrakla onun devesini ürküttü. Düştü bir taş üzerine ve öylece hamileydi. Hamileliği sakat oldu. Düştü. İnsanlar oradan geri geldiler. Sonra Abu Sufyan ve Kureyşler geldiler. Ve dediler ki ey genç ok atma. Seninle konuşalım önce. Ok atmadı. Abu Sufyan dedi ki sen iyi yapmadın. Gündüz ağlıyorsun bayanı. Herkes Resulullah'ın yaptığını biliyorsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızını alenen götürürsen insanlar diyecekler ki bu bizi küçük düşürmüştür. Zaaftan sonra gelmiştir. Ben hayatımdan emin ediyorum. Beni asla sana mani olmama gerek yoktur. Fakat iyi şudur ki sen onu geri götür. Durum biraz da yatışınca sen onu geri sessiz bir şekilde babasının yanına götürürsün. Sonra Kenane onu kabul etti. İbn-i İshak'a göre Hz. Zeynep bir 3-4 gün Mekke'de kaldı. Sonra geceleyin Hz. Zeynep Hz. Zeyd ve onun yanına dostuna verdi ve onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına getirdiler geceleyin. İmam Behki Hz. Ayşe'den Mekke'den gelmesini olayını beyan ederek dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Zeyd bin Harisa'ya deve vererek Mekke'ye gönderdi. Zeynep'i getirsin diye. O kendi hikmet ile o da bir yüzük verdi. Yüzük. Hazreti Ayşe Hazreti Zeynep'e verdi de adamın birisine verdi. O da Hazreti Zeynep'e verdi. Hazreti Zeynep dedi ki kim verdi sana? Dedi ki dışarıda birisi bana vermiştir. O onunla görüştü ve bindi ve Hazreti Resulullah'ın yanına geldi. Dedi ki Resulullah diyordu ki benim en üstün kızım Zeynep'tir ki benim yüzümden eziyete katlanmıştır. Hazreti Mirza Beşir Ahmet Sirat Hatam-ı Nebiyye'nde bu detayları şöyle yazmıştır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fidyeye için Ebu Al-As ile şart koştu ki Mekke'ye giderek Medine'ye gönderecek. Bir mümin ruh küfürden necat buldu. Belli bir müddet sonra Müslüman oldu Ebu Al-As bile ve böylece karı koca tekrar birleştiler. Hazreti Zeynep'in hicreti konusunda rivayet vardır. Medine için Mekke'den çıktığı zaman Medine'nin bazı Kureyşleri zorla onu geri götürmek istediler. İnkar ettiği zaman bedbaht Habbar bin Asvad vahşiyane bir şekilde saldırdı mızrakla ve böylece düşük yaptı. Öyle ondan sonra hep zayıf kaldı ve bu zaaf ve hastalık ile zamanından önce vefat etti. Bugün ben bu kadar beyan edeceğim. Şu anda ben bir dua için söylemek istiyorum. Bugünlerde dünyanın durumu hakkında bir şey söylemek istiyorum.
birkaç günden beri उनके बारे में Hamas ve İsrail arasında savaş vardı. Bu sebepten dolayı हमास और इसराइल की जंग चल रही है her iki जिसकी वजह से taraflar kadın, erkek, küçük, yaşlılar öldürülüyorlar, öldürülmüştür. बिला इम्तियाज İslam dini मारे गए हैं। savaşta bile kadınları, çocukları जंगी ve हालात औरतों बच्चों savaşa katılmayanların öldürülmesini caiz görmüyor. में हिस्सा न लेने वालों Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu और इसको sert bir şekilde nasihat etmiştir. की आन रसूल ने बड़ी सख्ती से Dünya diyor ve gerçeklerde vardır böyle. Bu savaşta हकायक भी कुछ हैं ऐसे Hamas ilk idi कि इस जंग में ve İsraillilere पहल हमास ने की öldürdüler. और इसराइली शहरियों के बिला इम्तियाज कत्ल के मुर्तकिब हुए। İsraili ordu कतई नजर इसके daha önce ne kadar masumları öldürmüştür bu şekilde पहले के öldürmeye devam etmiştir. Müslümanların en azından İslami talimatına göre amel etmeleri lazım. इस्लामी तलीम İsrailliler yaptılar. O onların görevidir, işidir. इसराइलियों ने किया फौजों ने Onun halletmenin başka yolları var. Eğer savaş varsa caiz करने के ordu ile olabilir. लड़ाई है Kadın ve çocuklarla ve yaşlılarla değil. O bakımdan Hamas'ın लिहाज से attığı adam yanlıştır. Onun zararı fazla oldu ve faydası az oldu. ज्यादा हुआ फायदा कम। Her neyse o savaş अगर ये Hamas'a kadar sınırlı kalmalıydı. या उससे जंग हमास तक Asıl cesaret budur ki böyle bir tepki olsun. जरूरत और बहादुरी ये है कि ये Ancak रद्द अमल होता İsrail hükümetinin şu anda yaptığı tehlikelidir, çok tehlikelidir. हुकूमत कर रही है Bu muamele artık durmayacak. और ये मामला अब लगता है कि रुकेगा नहीं। Ne kadar masum insanlar öldürülecekler, bayanlar ve çocuklar. जाने İnsan onu düşünemez bile. जाया होंगी इसका तस्वुर भी नहीं किया। İsraili hükümetin ilanı idi. इसराइली Biz Gazze'yi tamamen yok edeceğiz. ऐलान था कि Ve onun için हटा देंगे çok bombardıman yaptılar. लिए बेशुमार Bombalar attılar. इतिहासा Hepsini kül ettiler şehri. Şimdi yeni durum böyledir ki diyorlar ki अब नई सूरत ये पैदा हुई है 1 milyondan daha fazla insan buradan çıksın. दुनिया से ज्यादा लोग Çıkmaya başlamışlardır bile bazı kimseler. कुछ उस Teşekkür ediyoruz Allah'a. इस पर शुक्र है Az bir ses ile de olsa ses मरी मरी आवाज से ही सही UNO tarafından biraz ses yükselmiştir. यूएन Bu insani haklar yok edilecek ve bu da doğru olmayacak. हुआ है Bununla çok zorluklar ortaya çıkacak. और इससे Ve İsrail पैदा होंगी। düşünmesi lazım İsrail'in. इसराइल को अपने इस हुक्म को पे सोचना चाहिए। Zorla onu yanlıştır diyeceklerine ricada bulunuyorlar İsrail'e. Her neyse bu masumların hiçbir günahı yoktur. Onunla savaşmıyorlar. इन मासूमों का कोई कसूर नहीं Eğer dünya कर रहे। İsrailli bayanlar ve kadınları masum görüyorsa इसराइली औरतों बच्चों और आम bu Filistinliler masumdurlar. तो ये फलस्तीनी भी मासूम है। Bu ehli kitabın kendi talimatı böyle diyor. इन अहले Böyle adam öldürmek caiz değil. कहती है कि इस तरह Müslümanları suçluyorlar. Bunlar yanlış yaptılar. मुसलमान Kendilerine bile baksınlar. किया Her neyse गरेवान में भी झांके। çok duaya ihtiyacımız var. बहरहाल Filistin'in sefiri burada televizyonda mülakat yaptı BBC ile. Soru soranın cevabına dedi ki बीबीसी को Hamas और सवाल करने वाले के जवाब में कहा militan bir gruptur, hükümet değil. एक मिलिटेंट ग्रुप Ve Filistin hükümetinin bunun bir alakası yoktur.
Fakat bir soru sordu ayrıca. तो इससे कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन साथ ही ये सवाल भी उठाया Doğrudur bu. Eğer और उनकी ये बात दुरुस्त है। gerçek insaf yapılsaydı हकीकी bu इंसाफ böyle olmazdı. कायम किया जाता तो ये Eğer büyük güçler onların ölçüleri olmasaydı अपने दोहरे मयार ना रखती yahut olmazsa bu gibi savaşlar, rahatsızlıklar dünyada olamaz zaten. बदअमनी और जंगें दुनिया में हो ही नहीं सकती। Bu iki ölçüyü yok edin, बस savaşlar kendiliğinden yok olacaktır. मयारों को खत्म करो Bunlar तो जंगें खुद ब खुद खत्म। ben İslami talimatın ışığı altında यही बातें uzun bir zamandan beri söylemeye devam ediyorum. रोशनी में Fakat diyorlar ki doğru, evet doğrudur, doğrudur. Fakat hiç kimse amel etmeye razı değil. लेकिन अमल करने को तैयार नहीं। Şimdi büyük güçler, yok batılı güçler, अब तमाम बड़ी ताकतें insafı bir tarafa iterek इंसाफ को Filistinlilere zulüm etmek için hazırlanıyorlar. Baskı yapmak için. लिए इकट्ठी हो रही हैं। Her taraftan ordu gönderileceğinden bahsediliyor. Mazlumların resimleri gönderiliyor. Böyle zulüm oluyor, böyle zulüm oluyor. मजलूमों की Yanlış raporlar medyada gösterilir. गलत सलत रिपोर्ट Bir gün bir haber geliyor ki मीडिया में दिखाई जाती हैं और आ जाती हैं İsraili bayanlar ve çocuklar öldürüldüler. कि इसराइली औरतों और बच्चों का ये Ertesi gün öğreniyoruz ki उनकी ये बुरी हालत हो रही है। o İsraili değil, onlar Filistinli idiler. Filistinli. Ancak कोई इसराइली नहीं थे, वो तो फिलिस्तीनी, medyada hiç kimse özür dilemiyor. लेकिन इसकी मीडिया में कोई Hiçbir sempati bunlar için söylenmiyor. और कोई हम Bunlar लफ्ज़ इनके लिए नहीं कहा जाता। kimin gücü varsa o her karar verebilir diye, उसकी भैंस पर अमल करते हैं। kimin elinde dünyanın iktisadı varsa onun önüne eğilecekler. दुनिया की मैशत है, उनके Eğer आगे उन्होंने झुकना। bakılırsa अगर जायजा लिया जाए büyük güçler तो लगता है कि savaşı kışkırtıyorlar, onu söndürmüyorlar. जंग भड़काने पर तुली हुई Savaşın sona ermesini istemiyorlar bunlar. Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra savaşları yok etmek için büyük güçler जंगों के खात्मे के लिए League of Nations yaptılar. Ancak insaf लीग ऑफ नेशंस बनाई। tamamlamadılar. İnsafın şartlarını ve üstünlüklerini zinde tutmak için başarısız kaldı. अपनी बर्तरी कायम रखने की वजह से Ve ikinci Cihan Savaşı oldu. Ve और दूसरी जंग अजीम 70 milyon insan telef oldu. 7 करोड़ Şimdi aynı durum UN'nin durumu da aynıdır. Birleşmiş Milletler'in. हाल यूएन का हो रहा है। Yapıldı ki dünyada insaf olacak. इसलिए गई थी Mazluma yardım edilecek. में इंसाफ कायम किया जाएगा, Savaşlar sona erdirilecek. का साथ दिया जाएगा, Fakat जंगों के खात्मे की कोशिश की जाएगी। uzaktan bile bunları görmek mümkün değil. इन बातों का दूर दूर तक पता नहीं। Herkes kendi faydasını düşünüyor. अपने मफादात कोई हर कोई देख रहा है। Şimdi bu insafsızlık yüzünden olan savaş, अब जो इस बेइंसाफी की वजह से जंग होगी, onun zararı bile genel insan düşünemez. इसके नुकसान का तस्वुर ही Ve bütün bunlar büyük güçler biliyorlar. Çok büyük zarar olacak. बड़ी ताकतों को पता है Fakat yine de कि कितना शदीद नुकसान होगा। hiç kimse insaf yapmaya razı değil. इंसाफ कायम करने Hiç को kimse razı değil, yani ona dikkat etmeye bile. और तवज्जो Öyle देने bir को durumda तैयार भी नहीं है। Müslüman ülkeler en azından uyanmalıdırlar. मुसलमान मुल्कों Kendi ihtilaflarını yok ederek kendi birliklerini kurmalıdırlar. Eğer Müslümanlar को कायम करना चाहिए। Allah-u Teala अगर मुसलमानों को यह ehli kitab ile alaka kurmak için talimat verdiyse अहले किताब से Ta'alu ila kalimatin sevain beynena ve beynekum, कि तालो इला bu kelimeye gelin. Bizim ve sizin aranızda müşterektir, ortaktır. कलमे की तरफ आ Allah-u Teala'nın zatıdır o. मुश्तरक है, O zaman Müslüman, अलग ही जात है। onların kelime şehadeti birdir tam olarak. जिनका कलमा Niye ihtilaflarını yok ederek birleşemiyorlar? Onun için düşünsünler. इकट्ठे नहीं हो सकते। Kendi birliklerini kursunlar. सोचें
ve bu dünyadan fesat etmenin güzel bir yolu olabilir. Ve insafın şartlarını yerine getirmek için mazlumun hakları her yerde ona vermek için tam olarak ses çıkarın. Birlik şeklinde, bir olarak. Bir olursa, birliğiniz olursa sizin gücünüz olacak sesinizde. Yoksa masum Müslümanların canlarının telef olmasının siz Müslüman hükümetler ondan sorumlu olacaktır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu buyruğunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Zalim ve mazlum her ikisine yardım edin. Bu önemli anlayınız. Allah-u Teala Müslüman hükümetlere akıl versin ve birleşerek insaf eden olsunlar. Dünyanın güçlerine bile Allah-u Teala akıl versin. Dünyayı helak edeceklerine helaketten korumaya çalışsınlar. Kendi bencilliklerini bir tarafa atsınlar. Daima hatırlarında olmalı. Felaket olursa bu güçler bile korunmuş kalmayacak. Her neyse bizim elimizde dua silahı vardır. Bunu her Ahmedi eskiden daha fazla kullanmalı. Gazada bazı Ahmedi aileler bile vardı. Sarılmışlar. Allah-u Teala onları bile korusun. Ve bütün mazlumlar nerede olurlarsa olsunlar onları korusun. Allah-u Teala Hamas'a bile akıl versin. Bunlar kendi insanlara zulüm etmeye sorumlu olmasınlar ve başkasına da zulüm etmesinler. İslami talimatına göre, buyruğuna göre savaş İslami talimata göre yapmaları lazım. Bir insanın, bir kavmin düşmanları bizi insaftan uzaklaştıran olmasın. Allah-u Teala'nın buyruğu budur. Allah-u Teala büyük güçlere bile güç versin, kuvvetlere. Her iki taraftan insaf şartlarını getirerek barış yapan olsunlar. Bir tarafta fazla eğilmesinler ve diğerinin hakkını yemesinler. Zulüm yapanlar olmasınlar. Allah-u Teala biz dünyada barışın yerleştiğini görelim. Buna dua etmemiz lazım. Namazdan sonra ben iki cenaze kıldıracağım. Birisi bir hazır cenazedir. Cenaze burada mıdır diye soruyor. Hazır cenaze Dr. Beşir Ahmet Khan'ın da cenazesidir. İngiltere'de yaşıyordu. Geçen günlerde 92 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazret Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabesi Hazret Pir Ahmed'in torunu ve Hazret Kazi Muhammed Yusuf radıyallahu anh Suba Sarhad eyaletinin amirinin damadıydı. Merhum namazlara bağlı, hilafete bağlı, fakirleri seven iyi bir insandı. Gana'ya bile gitti vakf ederek Ahmediye Hastanesi'nde. Orada hizmet etti bir müddet. Gana'dan geri döndükten sonra İslamabad'ın şehirlerinde kamplar bile kurdu doktorlarla beraber. İngiltere'ye geldikten sonra 4. halife zamanında bile Cuma hutbelerini tercümesini yapıyordu. Bu görev yaptı. Kur'an-ı Kerim'i seviyordu. Kur'an-ı Kerim'i okuyordu, tilavet ediyordu. Çocuklarına bile tercümesini öğretti. Hz. Müslim onun mübarek devrinde uzun zaman Kadiyan'a giderek zaman geçirmek fırsatı eline geçti. Birçok Müslim Maud'un konuşmasını biliyordu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarının referansları ezbere biliyordu. Musi idi. Karısı dışında bir oğul ve 6 kız bırakmıştır.
onun damadı के अलावा एक बेटा Doktor Musallama Darubi इनके दामाद हैं डॉक्टर diyor ki दरोबी साहब teheccüde bağlıydı. Masum ve mümin bir zat idi. पाबंद थे Cesur birisiydi. मोमिन इंसान थे Hilafete olağanüstü bir sevgisi vardı hilafete karşı. Ben खिलाफत और जमात से गैर मामूली hilafetin sevgisini ondan öğrendim. Halifelerin sevgisini. कीमती चीज सीखी है Merhum tebliğ yapmayı çok seviyordu. Bir fırsat kaçırmıyordu. उनको तबलीग का भी बहुत शौक था Musallam Bey diyor ki ben हाथ से जाने नहीं देते Ürdün'deyken मुसलम her ne zaman bana yanıma gelirse उर्दन में था dinliyordum ki benim komşularımın dostluk olurdu çabuk. तो मैं देखता कि Ve benim hizmetçilerimle dahi alaka kurardı ve onlara Ahmedi diyet konusunda bilgi verirdi. के बारे में बताते रहते हैं Bu şarkılarla. Zübeyde Hanım diyor ki karısı इनकी अहलिया 3. halafeti zamanında Afrika'ya gitme emri verildi. Kamil itaat ile hemen hazırlandı. Nusr Cihan'ın altında. O kadar şıklı bir şekilde hazırlandı ki ben de hayret ettim. Benim kızım 9 aylık idi. Fakat kendisi dedi ki imamın emridir. Hemen hazırlanmamız lazım. कहा कि इमाम Biz 4 kız çocuklarla birlikte Rabbaha geldik. चुनाचे हम चारों बच्चों के साथ रवा पहुंचे Oradan biz direktif aldık से बात ve geri alarak izin aldık. और वापस बनू आकर छुट्टी Dualarla da bile başladık yapmaya. O zaman hükümet tarafından bazı yasaklar vardı. Dışarı gitmek konusunda. Her neyse डॉक्टरों को Bhutto Bey'in devriydi. İzin aldı ve çıktı. साहब का दौर था वो इनको Gitti. और ये चले गए Cemaat ile birlikte namaz kılmak konusunda ne kadar zorluk varsa daima dua ederdi. Dua Allah-u Teala zorluğumuzu halletmesin ve Allah-u Teala yardım ederdi daima. Daima namaz cemaat ile birlikte kıldı. तौफीक मिलती रही Çünkü Allah-u Teala bize bir araba verdi. Geçerken dostları bile götürürdü yanına ve mutlu olurdu. मस्जिद में ले आते और लेके Caminin yanında, Fazıl Cami'nin yanında ev buldu. Mutluydu ki 5 namaz camide eda edeceğim diye mutluydu. मस्जिद जाकर Din hizmetinin her yoluna başvururdu. Tebliğin hiçbir fırsatını kaçırmazdı. इस्तेमाल करते Çanda tam zamanında verirdi ve bize de nasihat ederdi. शंदों के Allah-u Teala और इसी kendisini mağfiret eylesin अल्लाह ताला ve onun çocuklarına bile onun iyiliklerini cari tutmayı nasip etsin. Amin. इनके बच्चों को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता Bir gayb cenazesidir. Vasima Hanım, Şefik Begum'un eşi फरमाया वसीमा बेगम साहिबा अलिया डॉक्टर शफीक साहब Multan'ın amiri kaldı. Sonra naib vakili tasnif kaldı. नायब वकील तस्नीफ भी रहे हैं 89 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. उन्होंने Musiye idi. इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन Karısı dışında 3 oğul vardı. शोहर के अलावा पसमानगान में Doktor Muhammed Şerif Sehgal kocası diyor ki डॉक्टर मोहम्मद शफीक सैगल साहब इनके शोहर लिखते हैं कि benim karım Hazreti Şeyh Mesih Maud Aleyhisselatü'nün sahabinin torunuydu ve Cesi Şeyh Beşir Ahmed Lahor'un इस्लाम की पोती kızı ve Seyyida Umme Vesim'in और की बेटी और सैयदा उम्मे वसीम साहिबा की भांजी थी hilafet ile bağlı kaldı. Halifelerle daima bağlı kaldı. रहा और बहुत वफा के साथ हर दौर में खिलाफत Muhyiddin'in torunu diyor ki benim büyük annemde özveri sisi vardı. खास मादा था रूहानी खजाने Benim babam vakfe zindegidir. Bir defa ben sordum ki sen de vakıf mısın? के वक्फे Dedi ki तो एक बार मैंने पूछा है halifeler aynısını diyorlar ki vakıfların karıları bile vakıf olur. Vakıf zindagi. वक्फ होती हैं Onun bir yeğeni vardı. Diyor ki benim halam ये आयशा herkes tarafından sevilen bir zat idi. Lajna कोई एक da दिल अजीज शख्सियत की मालिक थी लजना के At tekrarlanıyor. Can, mal, vakit ve evladı kurban etmeye daima hazır olacağım. Onun fiili resmi idi benim halam. की अमली मिसाल थी Benim evliliğimden sonra
birçok terbiyeti konusunda bana yol gösterdi. बाद उन्होंने Kur'an-ı Kerim'in tercümesini bile öğretti bana. मुझे कुरान Sonra onun yeğeni var, Zekiye. फिर इनकी भांजी हैं Diyor ki benim teyzem fakirleri seven misali bir bayan idi. गरीब परवर Kocasının hiçbir sözünü reddetmedi. Öyle insanlara fayda veren bir zat idi. Daima hazır olurdu. मौजूद थी जो लोगों Onun kız kardeşi var Naima Cemil. Diyor ki anne gibi şefik idi. Ben dul kaldım मेरी माँ की 50 yaşında. Allah Teala onu benim için melek haline getirdi. Her taraftan लिए फरिश्ता बना bana yardım etti ve yol gösterdi bana. हर तरह से मेरी Sonra diyor ki मदद की और रहनुमाई की फिर कहती हैं ibadet yapan birisiydi. Kul hakkı konusunda birçok kızlarının evliliğinin sorumluluğunu üstlendi. Birisini fakir görmedi. किसी गरीब देहाती को भी अपने Uşaklara yardım etmeye çalışırdı. Allah-u Teala kendisine mağfiret ve rahmet eylesin. Evladını bile onun iyiliklerini cari tutmayı nasip etsin. Amin. उनकी औलाद को भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफीक अता फरमाए الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر